Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, kuv ua Vajtswv tsaug uas hnub no kuv tseem muaj caij nyoog rov qab los muab Vajtswv txoj lus txhawb peb sawv daws lub dag lub zog dua. Es vam thiab cia siab hais tias peb cov ntseeg txhua leej txhua tus los peb yeej muaj lub caij nyoog thiab sij hawm los mus mloog Vajtswv txoj lus ua ib ke thiab. Es lub sij hawm hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus coj tham pub rau peb yog kuv yuav tham txog peb txoj sia uas yuav nyob mus ib txhis. Ib tsoom ntseeg thiab tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, peb yug los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb ua neej nyob tsis ntev ces peb twb yuav tso ntiaj teb tseg lawm, es peb txoj sia yuav tsis nyob mus ib txhis. Tab sis Vajtswv txoj lus hnub no qhia rau peb hais tias Vajtswv yuav muab txoj sia ib txhis ntawd pub rau peb. Yog ntawd cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, raws li peb qhov muag pom mas peb tsuas ua neej nyob li 60 70 xyoo xwb ces peb twb yuav tso ntiaj teb tseg lawm. Yog ntawd peb txoj sia nyob tsis ntev, tab sis Vajtswv txoj lus cog tseg tias Vajtswv yuav pub txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau peb. Yog ntawd cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, kuv tsis paub hais tias peb cov mloog nyob rau lub sij hawm tam sim no nej puas tau ntseeg Vajtswv los puas tau ntseeg Tswv Yexus los tsis tau. Tiam sis kuv qhia tseeb rau peb hais tias Vajtswv txoj lus no hais tias txhua tus uas ntseeg Tswv Yexus ces lawv yog neeg ncaj ncees thiab lawv yog neeg tau txoj sia. Vajtswv txoj lus no qhia hais tias txhua tus uas ntseeg Tswv Yexus ces yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thiab txhua tus uas ntseeg Tswv Yexus lawm, txawm yog lawv txoj sia tag lub neej txoj sia nyob rau ntiaj teb los, lawv yeej tseem muaj txoj sia nyob mus ib txhis ntawm Vajtswv teb chaws. Yog ntawm qhov no yog ib qhov uas zoo heev tsim nyog peb cov Hmoob tig rov qab los mus nrhiav txoj sia ib txhis, vim rau qhov peb paub hais tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no nyob tsis ntev, tsis ntev xwb peb txoj sia twb yuav yaj ntshis mus. Yog ntawd yog muaj ib qhov uas muaj txoj sia ib txhis lawm ces peb yuav tau mus nrhiav qhov ntawd puas yog? Yog ntawd hnub no peb yuav los nrhiav qhov ntawd, es txoj sia ib txhis ntawd muaj nyob qhov twg? Txoj sia ib txhis ntawd yog li cas tiag? Txoj sia ib txhis ntawd yuav muab pub rau leej twg tiag? Es leej twg thiaj yog tus uas yuav tau txais txoj sia ib txhis? Cov kwv tij, cia peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 6 nqe 47 hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas ntseeg kuv, tus ntawd twb tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawm. Cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, tiam sis Vajtswv txoj lus no hais tias, tus uas ntseeg kuv, tus ntawd muaj txoj sia ib txhis. Cov kwv tij, txoj sia ib txhis ntawd yog dab tsi? Vajtswv txoj lus hais tias yog hais tias peb tau 100 tsav yam ntiaj teb no los ua peb tug, es peb tsis muaj txoj sia lawm, ces tej khoom ntiaj teb ntawd yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi puas yog? Yog li ntawd hnub no tus uas muaj txoj sia ib txhis ntawd thiaj yog tus uas tau 100 tsav yam, tsis hais hauv ntiaj teb thiab saum ntuj. Yog tus uas tau txoj sia ib txhis yog leej twg? Vajtswv txoj lus no twb hais tias tus uas tau txoj sia ib txhis yog tus uas ntseeg kuv. Yuav ntseeg kuv yog leej twg? Tswv Yexus hais nyob phau ntawv Yauhas tshooj 6 nqe 47 no hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas ntseeg kuv, tus ntawd twb tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawm. Yog ntawd peb paub hais tias tus uas ntseeg Tswv Yexus, tus ntawd twb tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawm. Tab sis yog vim cas niaj hnub no peb cov ntseeg Tswv Yexus tau ntau lub xyoo, zoo li peb tseem tsis tau tau txoj sia ib txhis puas yog? Zoo li peb tseem nyuaj siab, tsis paub tias xyov peb puas yuav tau txoj sia ib txhis los tsis tau. Es yog li ntawd cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, hnub no kuv xav qhia tseeb rau peb hais tias, peb los ntseeg Yexus lawm ces peb tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Vim li cas thiaj ua li ntawd? Cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, vim txoj sia ib txhis thiab ntuj ceeb tsheej no mas, Vajtswv tau cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav muab pub rau tib neeg ntiaj teb. Vim txoj sia ib txhis thiab ntuj ceeb tsheej no mas Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv muab pub rau peb dawb dawb xwb puas yog? Tsis yuav nqi li. Nws muab pub rau peb dawb dawb xwb. Yog li ntawd koj puas tau txoj sia ib txhis? Kuv puas tau txoj sia ib txhis? Peb sawv daws puas tau txoj sia ib txhis? Cov kwv tij, cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, es peb txoj kev ntseeg Tswv Yexus no puas yuav ua rau peb muaj txoj sia ib txhis los tsis muaj? Cov kwv tij, Kuv xav qhia rau peb paub qhov tseeb tias peb twb los ntseeg Vajtswv tau ntau lub xyoo lawm tiam sis muaj coob ntau tus tseem tsis paub qhov tseeb hais tias xyov yus puas tau txais txoj sia ib txhis. Kom peb cov ntseeg nco ntsoov hais tias txoj sia ib txhis thiab ntuj ceeb tsheej no yog Vajtswv cog lus tseg hais tias Vajtswv yuav muab pub rau tus uas ntseeg nws. Ib yam li qhov Vajluskub peb twb kawm dhau los hais tias, txhua tus uas ntseeg kuv, lawv twb muaj txoj sia ib txhis lawm. Yog li ntawd peb puas ntseeg Vajtswv? Peb puas ntseeg Tswv Yexus cov kwv tij? Peb yeej ntseeg Vajtswv, peb yeej ntseeg Tswv Yexus lawm puas yog? Yog li ntawd peb twb muaj txoj sia ib txhis lawm puas yog? Es ua li cas coob li ntau tus tseem hais tias tsis paub xyov puas yuav muaj txoj sia ib txhis los tsis muaj? Qhov uas peb tsis paub hais tias peb muaj txoj sia ib txhis mas yog vim li no: peb yeej ntseeg Vajtswv lawm, peb yeej ntseeg Tswv Yexus lawm tiag. Peb ntseeg hais tias Vajtswv tso Tswv Yexus los rau ntiaj teb no tuag theej peb lub txhoj lawm tiag. Nws rov mus saum ntuj ceeb tsheej lawm, nws yuav pub txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau peb. Tiam sis peb tsis ntseeg hais tias nws twb pub txoj sia ib txhis ntawd rau peb lawm. Es peb tseem hais tias yuav tos mus txog thaum ntawd seb peb puas yuav tau txoj sia ib txhis los tsis tau. Mus tos mus txog thaum uas peb ntsib Tswv Yexus, es Vajtswv yuav qhib ib lub rooj txiav txim rau peb, es yog tias peb seb peb puas yuav tau txoj sia los tsis tau. Es muaj coob ntau tus pheej ntshai hais tias yus ua tsis tau lub neej zoo, es xyov yus puas yuav tau txoj sia ib txhis los tsis tau cov kwv tij. Twb vim qhov no peb cov ntseeg thiaj li ntseeg tau Vajtswv tau 10 ntau lub xyoo, 20 lub xyoo, 30 lub xyoo los peb tsis dim. Qhov peb tsis dim mas vim yog peb tsis cia siab rau txoj sia ib txhis uas Vajtswv muab pub rau peb, tab sis peb ho tig rov qab los cia siab rau peb tus kheej txoj kev ua neej. Vim li cas kuv hais li ntawd? Vim rau qhov peb ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv tso nws tus tub Yexus los tuag theej peb lub txhoj, Vajtswv zam peb lub txim lawm, es Vajtswv pub nws txoj kev hlub rau peb, Vajtswv pub lub ntuj ceeb tsheej rau peb, Vajtswv pub txoj sia ntev dhawv ib txhis rau txhua tus uas ntseeg nws. Peb paub lawm, tab sis peb tsis ntseeg. Peb paub lawm tab sis peb tsis txais yuav, yog li ntawd peb thiaj tsis tau txoj sia ib txhis. Hnub no kuv xav qhia rau peb paub hais tias txhua tus uas ntseeg Vajtswv ces lawv twb tau txoj sia ib txhis lawm. Txhua tus uas ntseeg Tswv Yexus twb muaj txoj sia ib txhis lawm, rau qhov txoj sia ntawd yog khoom pub. Tsis yog tias koj xyaum ua tau neeg zoo es koj thiaj tau, tsis yog tias koj tsim nyog tau es koj thiaj li tau. Tab sis qhov uas koj tau txoj sia ib txhis, kuv tau txoj sia ib txhis no, yog Vajtswv pub rau peb xwb. Yog ib yam khoom pub dawb uas Vajtswv npaj tseg cia rau txhua tus uas ntseeg nws. Yog li ntawd hnub no koj ntseeg Vajtswv, koj ntseeg Tswv Yexus puas yog? Yog li ntawd koj thiab kuv peb muaj txoj sia ib txhis tsis yog vim peb ua tau neeg zoo, tab sis peb muaj txoj sia ib txhis yog peb ntseeg Yexus. Peb muaj txoj sia ib txhis yog vim peb ntseeg peb tus Tswv Yexus. Es Vajtswv txoj lus hais tias txhua tus uas ntseeg Yexus lawm yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog li ntawd peb cia siab rau qhov ntawd, es peb tsis cia siab rau peb tus kheej peb txoj kev ua zoo, rau qhov peb yog neeg ntiaj teb ces peb yeej ua tsis tau lub neej zoo. Tiam sis txoj kev hlub uas yog txoj sia ib txhis no Vajtswv pub rau txhua tus uas ntseeg. Yog koj ntseeg ces koj yuav tau, es tsis yog koj tsim nyog tau koj thiaj tau puas yog? Yog tias ib yam li koj muab ib qhov khoom pub rau ib tug neeg twg, yog koj hais rau nws hais tias koj ua ib qho hauj lwm no rau kuv es kuv muab qhov no rau koj, ces qhov ntawd nqis zog puas yog? Yog tias koj twb pub ib qhov khoom ntawd rau koj ib tug phooj ywg lawm tab sis koj hais tias koj khiav khiav mus tod, mus nqa kuv ib qhov khoom los ces kuv yuav muab qhov no pub rau koj, ces qhov ntawd tsis yog khoom pub. Es txoj kev hlub uas yog txoj sia ib txhis los kuj ib yam li ntawd. Es peb muab txoj sia ib txhis uas yog txoj kev hlub uas Vajtswv pub dawb rau peb no los ua ib qho nuj nqis rau peb. Peb tias peb tsum ua lub neej zoo, peb tias peb tsum xyaum tiag tiag peb thiaj li dim qhov peb tau txoj sia ib txhis. Tsis yog los ntawm peb tes hauj lwm, qhov peb tau txoj sia ib txhis tsis yog vim peb yeej yog neeg zoo es Vajtswv thiaj muab txoj sia ib txhis ntawd rau peb. Qhov peb tau txoj sia ib txhis tsis yog peb coj tau peb lub neej zoo lawm, qhov peb tau txoj sia ib txhis tsis yog peb tsim nyog, peb yog Vajtswv haiv neeg es Vajtswv muab txoj sia ib txhis rau peb. Tiam sis peb yog neeg txhaum, peb ua tsis tau neeg zoo pub rau Vajtswv los Vajtswv yeej txaus siab muab txoj sia ib txhis ntawd pub rau peb. Tiam sis txoj sia ib txhis no Vajtswv muab pub rau peb lawm, Yog ntawd peb puas yuav txais yuav txoj sia ib txhis no los ua peb tug los tsis txais yuav? Es qhov txais yuav no ho yog li cas cov kwv tij? Yog tias kuv muaj ib qhov khoom pub rau koj, tiam sis koj tsis cev tes tuaj txais qhov khoom ntawd, ces koj yuav tsis tau qhov khoom ntawd ib sim neej li. Koj yuav hais tias, muab tso rau ntawm ko ib pliag kuv mam los nqa los. Vajtswv txoj kev hlub uas yog txoj sia ib txhis no Vajtswv muab cev rau peb tiam sis yog peb tsis txais, ces peb yuav tsis tau. Txhais tau tias Vajtswv txoj kev hlub, txoj kev cawm dim thiab txoj sia ib txhis uas Vajtswv cog lus tseg muab pub rau peb no, Vajtswv muab cev tuaj rau peb tab sis peb tsis kam txais, peb tsis kam lees, ces qhov ntawd peb yuav tsis tau. Txais yog txais li cas cov kwv tij? Txais yog lees tias peb yog neeg txhaum, peb yuav tsis tau neeg zoo, tsis tsim nyog peb yuav tau txoj sia ib txhis, tab sis Vajtswv pub txoj sia ib txhis rau peb. Es hnub no Vajtswv suav tias peb yog tus uas tau txoj sia ib txhis lawm cov kwv tij, rau qhov peb twb ntseeg Vajtswv lawm. Rau qhov Vajtswv txoj lus no twb hais tias txhua tus uas ntseeg Vajtswv, ces txhua tus ntawd twb tau txoj sia ib txhis lawm. Yog ntawd cov kwv tij, hnub no kuv xav qhia rau peb tias peb txhua tus uas ntseeg twb tau txoj sia ib txhis lawm. Yog li ntawd hnub no peb ntseeg Vajtswv ces peb twb tau txoj sia ib txhis lawm. Hnub no peb yog ntseeg Yexus ces peb twb tau txoj sia ib txhis lawm. Yog ntawd qhov peb tau txoj sia ib txhis yog Vajtswv muab pub rau peb xwb, es hnub no cia li lees hais tias txoj sia ib txhis ntawd Vajtswv twb muab pub rau peb lawm. Txoj sia ib txhis ntawd yog peb tug, txoj sia ib txhis yog Vajtswv muab pub rau peb, es tsis yuav nqi li. Tsis yog li peb xav hais tias ntshe yuav ua tau lub neej zoo yus thiaj tau txoj sia. Yog tias koj yuav ua lub neej zoo kom los pauv txoj sia ib txhis ces yuav tsis muaj hnub li puas yog? Yog ntawd qhov peb tau txoj sia ib txhis yog Vajtswv muab pub rau peb xwb, tsis yog vim peb ua tau neej zoo es Vajtswv mam li muab pub rau peb. Es thov txhawb peb cov ntseeg zog li ntawd.